Tin hopi docente ta abandonando Aruba. Esey ta un realidad cu nos ta confrontando cune. E ta dos motibo atrobe: e situacion di e costo di bida hunto cu e debe cu bo a keda cune di bo estudio. Ja, bo tin cu paga Aruba lening, bo tin cu paga Hulanda, bo tin cu paga y cu bo salario no ta subi mas, esakinan ta un factornan cu ta hunga un rol, pero tambe tin hopi gebrek na material cu eigenlijk mester tin den scolnan no t'ey. Mi ta duna un ehempel: na un scol nos a haya un docente a bin cerca nos, el a bisa na comienso di aña e juffrouw el a haya di scol 48 florin pa cumpra material pa drecha su klas y local pa full aña. Bo ta imagina bo 48 florin e tin como budget pa hasi esey pa drecha su local? Segun mi, bo a cumpra potlood so el a caba. Ke men bo n' cumpra nada. Anto kico ta pasa? Hopi di docentenan aki, bo tin dos tipo di docente: esun cu ta nan vocacion y esun cu ta haciendo pa vakantie, pero esun cu ta haciendo di curason ta hinca nan salario pa nan cumpra pa ora e mucha yega e nan ta den un environment hopi contento cu yen di flor bunita drecha. Dus e docentenan ta hinca di nan placa tambe den educacion. Anto pa despues nos tende cu nan a saca 2 miyon di educacion pa caretera.